Tegelikult on nagu kaks vormi ka. Nüüd on olemas primaarne ja sekundaarne treeningsõltuvuse vorm. See tähendab siis seda, et primaarne vorm on see, et kui sa oled reaalselt sellest tegevusest sõltuvuses. Toome näiteks, et umbes sama nagu, toome näiteks käitumuslik sõltuvus ongi nagu mingi hasartmängur või midagi sellist, eks ole. Aga seal on erinevaid teooriaid ka, aga need pole nagu kinnitatud, et sa teed trenni selle pärast, et sa reaalselt ei saa ilma selle tegevuseta elada. Et see võib olla sul siin peas kinnita, on selline sundkäitumine tegevus, aga on selline teooria ka, et kui sa teed trenni, siis kõik need endorfiinid ja dopamiinid ja kõik need virgatsained on nagu, siin trennimaailmas nagu läbi käinud. Ja on olemas sellised asjad nagu endogeensed opioidid, eks su keha ise toodab nagu oopiumaineid, eks ole, mis pakuvad sulle trenni ajal heaolu tunnet, sest te olete tõenäoliselt mõlemad kogenud, et teete trenni on ju hea on olla. Ja mingil määral trenn nagu täidab oma funktsiooniga kui nagu selline looduslik valuvägisti, vaata. Et midagi valutab, trenni ei valuta, eks ole. Ja nagu on siis olemas teooria, et kui sa teed kõvasti trenni, keha toodab neid ühendeid ja just kui saaksid nendest sõltuvusse sattuda. Et siis selleks, et ongi heaolu tunnet uuesti kogeda, nagu teed trenni kõvasti aina rohkem, siis need kriteeriumid nagu täidavad oma rolli, vaata. Ja satudki sellest sõltuvusse. Samas see on nagu ümber lükatud, et selleks, et nagu sõltuvusse jääda, siis need samad ained, mis sul siin sees tekivad, nad peavad sulle aju jõudma, eks ole. Aga ajul on see verebarjäär, mis nagu ei lase igast sitta sisse endale sinna. Ehk siis see tähendab seda, et need samad ained ei jõua ka tõenäoliselt sinna, mis tõttu selline, kuidas ma ütlen, selline füsioloogiline sõltuvus treeningust nagu ei ole nagu võimalik hetke kirjanduse kohaselt. Küll aga primaarse vormi juurde, et see sa tegevusest endast oled sõltuvuses, saab olla ka nagu teisi hüpoteese. Toome näiteks, et nagu trenn on nagu sinu jaoks pelgupaik mingisuguste probleemide eest, mis sul nagu elus on. Ja sa õpidki nagu siis seda treeningut nägema kui sellist peidukohta. Iga kord, kui sul midagi halvasti juhtub, mingi stress on, sa lähed trenni. Aga mis juhtub on siis see, et kui sa liiga palju seal trennis käid, siis teised asjad elus jäävad tahaplaanile. Ja siis tekib nõiaring, et sa käid nagu trennis ennast lohutamas, aga see fakt, et sa lähed trennis ja oma probleemidega ei tegele, tekitab neid samu probleeme juurde. Ja siis ongi nõiaring. Et see on nüüd see primaarne vorm. Selle me saame praegu tegelikult laualt ära tõmmata, mis meid rohkem huvitab ja mis ta palju rohkem esineb, on sekundaarne vorm. Ja sekundaarne vorm on, et samad kriteeriumid kehtivad, aga me peame sinna juurde liitma veel, mis asja, toitumise, eks ole. Ja see on nüüd laiem ja see on just naiste seas nagu rohkem esinenud ja see on tõenäoliselt selles samas meie fitness maailmas nagu väga... ma ei oska öelda, ei ole nagu seda nagu lähemalt uurinud nagu selle fitness maailma prisma, aga tõenäoliselt seda väga palju seal ikkagi on. Ehk siis, et sellisel juhul sa oled treeningus sõltuvuses, aga sa kasutad seda treeningut kui tööriista saavutamaks oma see keha ideaal. Ja tihtipeale sa kasutad teda liiga palju ja valesti, seal on see toitumishäire ka juures. Et sa justkui, toome näiteks, et kui sa oled mingisugune anoreksik või bulimik, eks ole, siis sa ei pea ilmtingimata sööma ülivähe või jooksendama kogu aeg, vaid et sa tekitad selle puudujäägi rämeda treeninguga. Ehk siis su keha kuvand on moondunud, et tunned, et ma olen paks, ma panen nüüd täiega veel trenni. Et primaarne vorm, ma olen tegevusest sõltuvuses. Sekundaarne vorm, ma olen oma eesmärgist sõltuvuses ja ma kasutan treeningut selle eesmärgi saavutamiseks. Aga see üldine protsess on nagu sama.